Hola, ¿cómo estás? Te contamos que concretamos con éxito nuestra Convención de Líderes 2022, la 11ª, con el propósito de alinearnos y socializar nuestros desafíos para este año, de la mano de la agilidad y nuestra aspiración de ser reconocidos como los creadores de una nueva forma de hacer seguridad social, centrada en las personas y a través de una experiencia única. También dar inicio a la celebración del impacto social y de nuestros 70 años como Caja Los Andes. Orgullo y reencuentro en el discurso de nuestro gerente general, Nelson Rojas, en esta jornada de trabajo. 6 líderes cajas reconocidos y a trabajar. Panel de conversación con testimonios emocionantes e inspiradores, al cargo de speakers con un claro foco social. Luego el bloque de reflexión y desafíos futuros, que se dividió en 5 partes: clientes al centro, integración, experimentación, datacentrismo y agilidad, donde nuestros líderes trazaron directrices. Pero, ¿qué fue lo más importante y que deben transmitir los líderes participantes a sus equipos? Lo más importante es que la caja está en un periodo donde la dirección que ha tomado es la correcta, sin embargo tenemos que imprimir agilidad. Y para imprimir agilidad hay 2 cosas tremendamente importantes. Una, no perder el norte, que es el cliente al centro. Y la otra es que todos tenemos un rol que cumplir. Los quiero invitar a que vivamos este año y los nuevos desafíos que tenemos haciendo carne todos los días. Por una parte, y en primer lugar, los valores de nuestra caja. Y en segundo término, las competencias tan necesarias para enfrentar los desafíos que hoy tenemos por frente. Esta invitación es para que la sostenibilidad no solamente habla de cómo nosotros actuamos por afuera, que si bien es muy importante y relevante, y cada vez lo es, sobre todo en vista a todos los cambios climáticos que hemos visto, pero también hacernos cargo de nuestra operación, de lo que nosotros entregamos a nuestros afiliados. Ese fue el resumen de nuestra Convención de Líderes. Ahora deben traspasar los principales puntos de esta jornada histórica a sus respectivos equipos. ¡Nos vemos!